はい、どうもタコです。最近ね、ビリヤードにハマってるんですけど、ビリヤード、これ、いや難しいね。いやもっと練習して上手になりたいです。じゃあ練習行ってきます。Okay, when you are into something, you can use this phrase にハマってる。Okay? I'm into billiard ビリヤードにハマってる。Okay? I'm into darts ダーツにハマってる。I'm into cooking 料理にハマってる。or I'm into anime アニメにハマってる。 We can say more. I'm into ナルトにハマってる。 I'm into One Piece にハマってる。 OK? にハマってる。 Good? And then one thing, we use noun here. Noun にハマってる。 When you want to use verb here, we need to put no or こと after dictionary form. For example, I'm into reading. Okay? Reading. Reading in Japanese is 読書。This is noun. So, 読書にハマってる。Okay? Then, reading a book. Book is 本。Read is 読む。This is a verb. 本を読む。Okay? So, 本を読むことにハマってる。or 本を読むのにハマってる。Okay? This is a small lesson for today. Let's check the vocabulary next.